Gengh mbuo dongh ziangh hoc ndaauv jienv nor, mbuo yietc zungv daux gaux orqc. Let's pray before we start worshiping. So I need your attention and I need you to turn off your cell phone, please. Mbuo zorqv mbuo phone bungx daic mi'aqv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yiem go yiem fatv mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh nyei ndorm, longx hnyouv haic, benx baengh orn nyei ndorm orqc, benx njang nyei hnoi, kuh yiem nyei hnoi. Tin-Hungh zeix daaih mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih ndorm laengz zingh Tin-Hungh haic bun yie mbuo bieqc daaih duqv dorngx zueiz jienv ceng Tin-Hungh, bun yie mbuo duqv gapv zunv naaiv, gapv jienv hnyouv, gapv jienv sin, gapv jienv yie mbuo lingh wuonh oix fu-sux Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, yiem yie mbuo hnyouv ih zanc, Ziouv aac. Maiv gunv maaih deix mv yiem naaiv, maaih deix yiem go, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm mungv, haaix norm deic-bung baac, Ziouv aac, tov Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem, caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo juangc jienv duqv ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Good morning. Dauh dauh baengh orn nyei fai? A'hnoi lungh duih mbiungc liuz, hnoi buatc nzueic gauh orqc. Ok, mbuo haih souv jiez sin wuov deix nor, souv jiez sin daaih mbuo lomh nzoih baaux nzung orqc. Please stand if you can while we worship, please. Hey, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna yiem gauh hnangv jiex. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with our hearts full of praise. Mbuo zuqc mengh se Ziouv Tin-Hungh, Hosanna yiem gauh hnangv jiex. Njang-laangc, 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 njang-laangc se mbuo hungh nyei Hungh. Glory, glory, glory to the King of Kings. Lord, we lift up your name with our hearts full of praise. Mbuo zuqc mengh se Ziouv Tin-Hungh, Hosanna se mbuo hungh nyei Hungh. Hosanna, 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 Hosanna yiem gauh hnangv jiex. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. zipv Ziouv Yesu, bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Bun ninh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv gauh kungx cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc taux Ziouv Yesu cingx duqv siang ziangh maengc. Oix zuqc taux ninh nyei nziaamv gauh kungx cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, taux meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc daaih hnangv sorng nyei fai? Yie kaux Yesu nyei nziaamv gauh kungx cing. Are you walking daily by the Savior's side? Are you washed in the blood of the Lamb? Do you rest each moment in the crucified? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Are you washed in the blood, in the soul-cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Hnoi-hnoi Ziouv Tin-Hungh se weic fai? Meih gunv kaux Yesu bun ziangh tengx meih nyei zuiz. Ih zanc fongc horc wuov deix cuotv duqv. Let's prepare for offering, please. Mbuo ih zanc yietc zungv daux gaux fongc horc oc. Laengz zingh Ziouv, ih ndorm mbuo yietc zungv jiu-baang doic yietc zungv duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih baaux nzung ceng Ziouv, weic ih ndorm yaac gengh cuotv nyutc daaih nzueic haic. Yie mbuo qiemx zuqc nyutc, ziouc mbuo qiemx zuqc mbiungc. Norm-norm ziouc yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv, meih Ziouv yaac bun mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei yaac duqv nzuonx taux Ziouv nyei singx dinc daaih weic baaix ceng Ziouv, zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Zanc norm ziouc meih Ziouv beu jienv yie mbuo naaiv buoqv wuonc ndau, meih Ziouv nqaeqv jienv waaic nyei bun yie mbuo zoux leiz-baaix maaih njien-youh nyei. Yaac meih Ziouv yaac ziux goux dongh ninh mbuo maaih baengc yiem biauv daaih maiv taux nyei, meih Ziouv zorc ninh mbuo baengc yaac bun ninh mbuo haih longx, bun ninh mbuo yaac haih duqv aengx da'nqaang daaih baaix ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc norm ziouc yie mbuo zoux leiz-baaix taux ndaamv-dingh, yie mbuo baaux buonc nzung, yie mbuo yaac oix siou naaiv deix fongc horc zinh nyaanh daaih weic zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo oix longc horpc yiem meih Ziouv nza'hmien, bun yie mbuo haih siou jienv deix zinh nyaanh daaih longc yiem Ziouv nza'hmien. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, maaih bun meih Ziouv laengz zingh maiv maaih nyei, meih Ziouv yaac laengz zingh fih hnangv. Meih Ziouv ceix daaih bun ninh mbuo maaih longc maaih saaiv, yaac bun ninh mbuo aengx maaih dorh daaih nqaang daaih fongc horc bun Ziouv, yaac bun yie mbuo haih duqv daaih longc. Zingh oc Ziouv aac, ih zanc norm ziouc yie mbuo fongc horc dorh ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sin qiex zorng-zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Mba'hnoi cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaauv, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. sienx yie cong-mengh nyei. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. Mbuo zaangc meih cing-nzengc mbuo. Oh, I worship your holy name. Jiez sin baaux nqa'haav laai nzung oc. May we stand and sing the last song, please? Yiem gong-zoh daaih yietc zanc da'betv yiem, Ziouv Yesu laengz ceix Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc bun mbuo. Mbuo ziouc duqv zipv qaqv yiem Singx Lingh daaih cuotv mingh zunc Ziouv nyei kuv fienx. Yiem Ye^lu^saa^lem Singx Lingh taux jomc lungh ndiev. Singx Lingh, Singx Lingh, surrender to his name. Oh, give him all your tears and sadness. Give him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Sing it out together. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Singx Lingh oc, baaux nzunc. Singx Lingh, oh Singx Lingh, tov qangx yie mbuo. Singx Lingh, oh Singx Lingh, tov qangx yie mbuo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Yesu. Mbuo zueiz doqc, ih zanc mbuo benx ziangx mbuo nyei hnyouv aqv, mbuo zipv fin-saeng faaux daaih bun kuv fienx mbuo oc. Good morning. Baengh orn norm oc. A'hneiv nyei. Yiem Ziouv nyei biauv mbuo haiz a'hneiv nyei fai? Mbuo haiz hnangv jangx ninh mbuo baaux nzung nor, qom-qom nyei mbui mbuo oix nyei fai? Gorngv amen oc. Thank you. Welcome all to be here this morning. Praise the Lord. Thank you. Mbuo laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei mienh, za'gengh dorh duqv longx haic. Yie haiz hnangv yiem tin-dorngh nor, mbuo haiz hnangv nor. Zeiz fai? Se gorngv amen oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ninh mbuo dorh nzung nyei mienh oc. Thank you, thank you. Dorh ziqc Ziouv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh benx mbuo nyei Ziouv, benx mbuo nyei Tin-Hungh oc. Hnoi-hnoi mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien, mbuo fu-sux Tin-Hungh, taaih ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Ih hnoi kuv fienx Ging-Sou yie gorngv taux nzoih zunh aav louh. It is finished. Nzoih zunh aav louh. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac mbuo mangc taux Ziouv Yesu weic haaix diuc ninh gorngv taux nzoih zunh aav louh mv joux waac. Maaih eix leiz bun mbuo longx nyei, mbuo sienx Yesu nyei mienh. Can you adjust this voice a little bit? Too loud. Yeah, okay, thank you. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu gorngv joux waac naaiv, weic zuqc ninh, Tin-Hungh paaiv gong bun ninh daaih taux baamh gen nyei ziangh hoc, dongh ninh oix zuqc zoux nyei gong, ninh zoux ziangx aqv, yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu gorngv nqa'haav laai joux waac, ninh gorngv, nzoih zunh aav louh. It is finished. The last word Jesus said, it is finished. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac se hoc dauh waac gorngv taux naaiv oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh dorh ziec yie mbuo nyei Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo bieqc taux Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei singx dinc, taaih Ziouv, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ging-Sou nyei waac gorngv, Ziouv Yesu gorngv nqa'haav laai joux waac, nzoih zunh aav louh. Ziouv aac, Ziouv nyei gong ziangx, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Weic naaiv bun yie mbuo dorh daaih hoqc, dorh daaih zuotc. mangc taux Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie taanx Ziouv nyei waac. Yaac tov Ziouv Singx Lingh koi yie mbuo dauh dauh hnyouv muangx duqv haiz Ziouv. Ih ndorm yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc taux da'eix leiz oc, introduction, mbuo gorngv porv mengh waac. Maiv maaih haaix dauh zuqc kouv ndongc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax. Dieh deix mienh zuqc daic, maaih deix mienh zuqc ding, mv baac maiv maaih haaix dauh kouv jiex ndongc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax. No one suffered more than Jesus did at the cross. Other men had died, other men had been crucified, but no one suffered more than Jesus did at the cross. Naaiv se gauh seix jiex weic zuqc Yesu maiv dorngc haaix nyungc. Ninh ziangh dunh yunh nyei maengc, ninh maiv zoux doqc bun haaix dauh. Ninh yaac maiv dorngc jiex haaix dauh. This is all the more strange because Jesus was innocent man. He lived a perfect life. He never harmed anyone. He had done no wrong. Da'yietv ginc, Ziouv Yesu weic haaix diuc zuqc yiem ziepc nzaangc jaax? Da'yietv, Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo Tin-Hungh hnamv mbuo, God's love for us. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believed in him should not perish, but have everlasting life. Mbuo mangc da'yietv nyungc weic haaix diuc Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh. Weic zuqc mbuo baamh mienh, Tin-Hungh ganh zeix mbuo daaih. Tin-Hungh ganh zeix mbuo daaih. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Weic naaiv Tin-Hungh buatc mbuo ndortv njiec zuiz gu'nyuoz mingh. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu daaih njoux mbuo baamh mienh oc. Mbuo buatc naaiv deix waac naaiv jienv nyei, mv maaih haaix laanh mienh haih zoux duqv, mv maaih haaix laanh mienh haih hnamv mbuo baamh mienh ndongc Ziouv Yesu hnamv mbuo gauh camv jiex. Ninh siangx siev duqv ninh nyei maengc daaih weic taux mbuo baamh mienh. Weic naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv se gengh hlo haic bun taux mbuo laanh laanh mienh oc. No one in this world sacrificed their life for another person, but only Christ, that God loved you and he sent his Son for you and me to die on the cross for you. Okay. Da'nyeic ginc mbuo mangc taux Yesu ndaam ninh nyei ziepc nzaangc jaax. Yo^han Sou 19 zaang 17 yiemc gorngv, Yesu ding wuov laanh mienh oix zuqc ndaam jienv ziepc nzaangc jaax gan jienv jauv mingh. Mienh camv yaac hiuv duqv ding ziepc nzaangc jaax se waaic haic nyei mienh. Jesus carrying his own cross. John chapter 19:17, the one who was be crucified was to carry the cross on a path as to noticed by the many as possible. Crucifixion was reserved for the worst criminals. Mbuo mangc taux mv douc Ging-Sou, Lomaa nyei ziouh dingh. Mbuo gorngv taux Lomaa nyei ziouh dingh nyei ziangh hoc, haaix laanh mienh dorngc zuiz, ninh mbuo zorqv laanh mienh daaih dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Mbuo buatc taux Yiutai Mienh nyei leiz, Yiutai Mienh nyei leiz, se gorngv haaix laanh mienh dorngc zuiz, ninh mbuo zorqv daaih longc la'bieiv zong daic. Mv baac Lomaa nyei dingc zuiz mienh nor, ninh mbuo dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. I nyungc naaiv mv fih hnangv oc. So we look at the Christ have to carry his own cross, and we're talking about in the Romans world, when the Roman control the Israel, that time their punishment for the crime, what anyone did, they nail on the cross. But for the Jewish, if anyone commit a crime, what they do, the law, they use the stone to cast a stone, stone that person to death. Okay. Da'faam ginc oc, ninh mbuo zorqv ninh nyei lui-houx bun nqoi oc. Ninh mbuo zorqv Yesu nyei lui-houx dorh mingh bun nqoi. Yiem naaiv bun nqoi lui-houx daaih ndouv Yesu ndiux jienv laengh gaengv nyei. Yesu laengh gaengv nyei ndiux jienv yiem nza'hmien maengx ninh duqv njaaux jiex nyei mienh oc. Mbuo buatc hnangv naaic. They took his clothing, they divided up his clothes by casting lots. Jesus hung almost completely naked. Jesus hung naked in front of those whom he taught about his power. Mbuo mangc taux Yesu oix zuqc nyaiv yiem mienh camv nyei nza'hmien. Ninh dorh ninh mbuo nyei hloux mingh ndouv mangc gaax haaix dauh duqv oc. Dorng zuangx weic zuqc dongh wuov deix mienh Yesu duqv njaaux jiex, Yesu duqv mbuox jiex, ninh mbuo hiuv duqv Yesu dongh haaix dauh nyei, mv baac ninh mbuo dorh bun Yesu dorng zuangx zuqc nyaiv oc. Mbuo mangc taux Yesu nyei maengc za'gengh kouv haic weic taux mbuo baamh mienh maiv zeiz hungh hec oc. Mbuo baamh mienh naaiv mienh gorngv joux waac doqc bun mbuo, mbuo zungv haiz diemv duqv aqv. Mv baac Yesu oix zuqc dorng zuangx, oix zuqc nyaiv oc. Tin-Hungh guangc jienv yie oc. Yesu gorngv Tin-Hungh guangc jienv Yesu. Yiem Matv^taai Sou 27 feix 16 yiemc gorngv, gengh waaic haic, kouv haic yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv gengh kouv jiex, mun jiex. Yesu zuqc Tin-Hungh guangc jienv ninh. God has forsaken, he was forsaken by God. As bad as all his other suffering were at the cross, this was the deepest suffering of all. Jesus was forsaken by God. Mbuo mangc taux dongh norm ziangh hoc Yesu yiem jienv ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, kouv jiex nyei ziangh hoc, dongh wuov baamh mienh haaix dauh souv jienv wuov saac-yeiv Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ganh yaac mangc mv duqv. Tin-Hungh ganh mangc mv duqv ninh nyei Dorn oix zuqc ndaam zuangx mienh nyei zuiz, oix zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu maiv dorngc haaix nyungc. Ziouv Yesu dunh yunh nyei Ziouv, mv baac ninh oix zuqc ndaam baamh mienh nyei zuiz. Dongh norm ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh mangc mv duqv ninh nyei Dorn, weic zuqc norm ziangh hoc Tin-Hungh huin hmien leih nqoi ninh nyei Dorn, mv mangc ninh nyei Dorn oc. Weic naaiv hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv, Tin-Hungh aac, meih zoux haaix nyungc guangc jienv yie? Mbuo hnamv gaax, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mienh dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax daic nyei ziangh hoc, mbuo mangc duqv nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo yaac mangc mv duqv. Za'gengh kouv haic nyei ziangh hoc, mun haic, zoux domh mienh nyei mienh aac, mba'nziu mbaaix, mba'nziu yuqc aqv, dongh norm hnoi, dongh norm ziangh hoc naaic. Ziouv Tin-Hungh ganh yaac mangc mv duqv oc. Mbuo buatc taux mv deix waac naaiv za'gengh siem haic bun taux Ziouv Yesu. Yesu gorngv oc, dongh joux waac, jangx houh dauh waac gorngv, Yesu gorngv, Nzoih zunh aqv louh. Yo^han Sou 19 zaang 30, Yesu hopv liuz a'ngunc diuv sui ninh gorngv, Nzoih zunh aqv louh. Gorngv setv, Yesu nyei m'nqorngv hngaqv njiec ziouc dangx qiex mi'aqv. Jesus said, It is finished. When he had received the drink, Jesus said, It is finished. With that, he bowed his head and gave up his spirit. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu ninh oix zuqc daic nyei ziangh hoc ninh ndiux jienv wuov ninh qiex aav lamh dangx nyei ziangh hoc ninh gorngv mbuox ninh Die, mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie geu nyei lingh wuonh bun Die aqv. Mbuo mangc gaax, mbuo baamh mienh naaiv za'gengh kouv jiex nyei ziangh hoc aqv. Ziouv Yesu ninh gorngv cuotv joux waac daaih. Aengx maaih camv nyei, dieh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, maiv daan Yesu gorngv mv joux waac hnangv, Ziouv Yesu yaac gorngv, dongh mv deix mienh zoux nyei yietc zungv ninh mbuo mv hiuv, tov Die guangc bun ninh mbuo nor. Ziouv Yesu aengx gorngv cuotv joux waac daaih. Mbuo mangc gaax, se gorngv mbuo mienh dorh mbuo mingh ding ziepc nzaangc jaax daic nyei ziangh hoc, mbuo haih guangc duqv bun mienh nyei fai? Ninh gorngv, Die aah, mv deix mienh zoux nyei zuiz ninh mbuo mv hiuv, tov Die guangc bun ninh mbuo. Mbuo nyei Ziouv Yesu guangc duqv bun deix mienh yietc zungv zoux doqc ninh, ding ninh, mborqv ninh, mv baac Ziouv Yesu gorngv, tov Die guangc bun ninh mbuo. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo Ziouv Tin-Hungh, Yesu za'gengh zoux duqv nyungc sic. Mbuo yiem loz-hnoi, mbuo gorngv yiem loz-hnoi Tin-Hungh nyei douc waac mienh, laanh laanh mienh cuotv daaih douc Tin-Hungh nyei waac, nuqv jienv gorngv Ziouv Yesu oix zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu oix zuqc daic, oix zuqc guangc baamh mienh nyei zuiz. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih dongh ninh laengz nyei, ninh daaih baamh gen nyei, ninh duqv nzutc nor waac. Ninh gorngv, ziangx aqv loh. Ih hnoi ninh gong ziangx aqv. Ninh zoux nyei gong ziangx aqv. It is finished aqv. Dongh Ziouv Yesu zoux nyei gong ninh duqv zoux ziangx yiem naaiv baamh gen. Jiex mingh wuov ginc, nzaangc cuotv daaih buatc faix gorngv nzunc. Maiv longc ga'naaiv ziec oc. Yesu nyei gong zoux ziangx mi'aqv. Yesu nyei gong ninh zoux ziangx mi'aqv. Ninh gorngv maiv zuqc longc ga'naaiv ziec oc. Hipv^lu Sou 10 zaang 18 yiemc. Hnangv naaic, duqv naaiv deix zuiz guangc liuz, ziouc maiv zuqc aengx longc ga'naaiv ziec weic fiqv zuiz. No sacrifice needed. Okay, Hebrew said, and where these are been forgiven, sacrifice for sin is no longer necessary. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu nyei gong ninh zoux ziangx mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv, yiem naaiv mingh mbuo mv zuqc longc ga'naaiv ziec. Baulo fin-saeng gorngv, Ziouv Yesu nyei gong zoux ziangx mi'aqv. Yiem naaiv mbuo baamh mienh maiv zuqc longc ga'naaiv ziec Tin-Hungh aqv, weic zuqc Yesu ziec sung mi'aqv. Yesu zoux ziangx ninh nyei gong mi'aqv. Hnangv nor, mbuo loz-hnoi mbuo mv hiuv ziangh hoc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc dorh jai dorh dungz daaih daix sipv mienv, ziec mienv. Dongh deix gong naaiv Ziouv Yesu zoux ziangx mi'aqv oc. Ziouv Yesu zoux ziangx mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv maiv zuqc longc ga'naaiv ziec aqv. Yiem naaiv mbuo nyei zuiz Yesu tengx fiqv sung mi'aqv. Hnangv nor mbuo yiem loz-maengc loz-hnyouv, loz-buoqc zaangc nyei jauv mbuo zorqv guangc nqa'haav nqaang mi'aqv. Mbuo daaih sienx liuz Yesu, Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zoux sung mi'aqv. Okay, for those very important, when you live in your old life, in the past, you sacrifice animal, chicken, anything in the past because you didn't know. But today you know that Christ sacrificed himself on the cross. He died for the world. He died for you and me. Today we don't need no animals, no sacrifice. You don't have to kill chicken, pig, anything to sacrifice. Christ done it all for you. Today we don't need nothing. We just come to Christ. Mbuo sienx nyei fai? Yesu nyei gong zoux ziangx mbuo a'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv Aamen. Haaix dauh aengx daix jai daix dungz nyei fai? Mv maaih haaix dauh oc. Mv maaih haaix dauh zoux, okay. Mbuo mbuox mbuo gorx-youz haaix dauh dongh mbuo sipv mienv daix jai daix dungz wuov deix, heuc ninh mbuo zuqc guangc aqv. Maaih dauh Ziouv fiqv sung mi'aqv. Ih hnoi mbuo mv zuqc sipv mienv, mv zuqc daix jai, mv zuqc daix dungz aqv. Mbuo daaih sienx Yesu duqv aqv. Ih hnoi Yesu zoux ziangx ninh nyei gong tengx mbuo lungh ndiev mienh mi'aqv. Weic naaiv mbuo gengh a'hneiv haic, mbuo sienx Yesu mienh, Ziouv Yesu tengx mbuo zoux ziec sung. Ging-Sou gorngv, ziec yietc nzunc naaiv yietc liuz sung. Sacrifice one time is for all aqv. Mbuo a'hneiv nyei fai? Hallelujah, amen. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Ziouv za'gengh longx haic nyei Ziouv. Maiv maaih haaix laanh mienh haih zoux duqv hnangv mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Nqa'haav laai waac oc, ninh gorngv, Yesu benx baamh mienh aengx tengx mbuo jauv zaeqv yiem seix zaangc. Ninh maiv maaih zuiz yaac maaih dunh yunh nyei maengc, weic zuqc ninh zoux baamh mienh yaac maiv maaih zuiz. Ninh dorh mbuo nyei zuiz mingh taux ziepc nzaangc jaax tengx mbuo ziec sung. Aamen nyei fai? Aamen. Jiex mingh, ninh nangh daaih weic bun Giduc mienh haih biaux ndutv zuiz. Yesu maiv zeiz jaauv diqv dien oc, muangx oc. Yesu maiv zeiz jaauv diqv dien, maiv zeiz jaauv jienv mingh. Yesu jaauv sung nzengc. Aamen nyei fai? See, he rose again, and because of his Christian can be free from sin. Jesus not pay only some, not partially payment. Jesus pay it all. Naaiv mbuo Ziouv Yesu mv zeiz hnangv mbuo jaauv lotv nor daaih payment haaix nyungc pay, mv baac Ziouv Yesu tengx mbuo jaauv sung mi'aqv. Mbuo zuiz naaic sung nzengc, mbuo sienx Yesu mienh maiv maaih zuiz aqv yiem Ziouv Yesu nza'hmien. Haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo jangx taux Yesu daic weic mbuo se dongh naaiv aqv. Yesu tengx mbuo jaauv sung nzengc mbuo nyei zuiz-nitc zuiz-ndaamv. Ziouv Yesu jaauv sung nzengc. Haaix laanh mienh daaih sienx liuz Yesu, ninh nyei zuiz duqv guangc nzengc. Ziouv Yesu gorngv nzoih zunh louh, it is finished. Meih nyei zuiz guangc nzengc mi'aqv. Yiem ih hnoi mingh, mbuo za'gengh a'hneiv haic, laengz zingh mbuo Tin-Hungh, laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo sienx Yesu mienh za'gengh a'hneiv gorx ceng jienv Tin-Hungh mingh tin-dorngh nyei aqv. Aamen nyei fai? Mbuo zuqc aamen, mv zeiz gorngv nyiemv jienv mingh tin-dorngh aqv. Jatv jienv mingh tin-dorngh, right? Aamen nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo caux Ziouv Yesu juangc dieh nyanc hnaangx se hnangv naaiv aqv. Ging-Sou nyei waac heuc mbuo, Do this in remembrance of me. Hnangv naaiv zoux weic jangx taux yie naaic. Yesu gorngv, hnangv naaiv zoux weic jangx taux Yesu Giduc. Ko^lin^to Sou 11 zaang 23 lorz 26 yiemc gorngv taux hnangv nor nyanc singx hnaangx. Muangx oc, mv deix waac yie mborqv jienv naaiv, naaiv mbuo mangc joux waac oc. This meal is not something we do for Jesus. Rather, it reminds us of what Jesus had done for us. Mv zeiz gorngv mbuo zoux weic Yesu nyei, mv baac Ziouv Yesu zoux weic mbuo nyungc. Mbuo nyanc singx hnaangx naaiv mv zeiz zoux weic Yesu fai zoux weic haaix dauh, mv baac Ziouv Yesu zoux weic mbuo, ninh daic weic mbuo. Mbuo mv haih zoux weic Yesu, mv baac Yesu zoux weic mbuo baamh mienh. Mbuo jangx jienv naaiv jienv haic. Haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx, hopv singx wuom, mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu daic weic mbuo. Ninh mingh taux ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu gorngv, Nzoih zunh louh. Ih hnoi ninh nyei gong ziangx aqv. Dongh ninh daaih tengx mbuo baamh mienh nyei gong, zuiz-nitc zuiz-ndaamv, Ziouv Yesu gorngv, Ih hnoi nzoih zunh louh ziangx aqv. Hnangv nor mbuo yiem Ziouv Yesu nza'hmien nyanc singx hnaangx, hopv singx wuom, mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv hnamv mbuo, daic weic mbuo, maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei dorn ninh sieqv. Yietc zungv gorngv, Aamen. Aamen. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Jiex daaih mbuo maaih ziangh hoc nziex ziqc zuiz Tin-Hungh, maaih ziangh hoc gorngv waac mv horpc Tin-Hungh, maaih ziangh hoc mbuo guaix naaiv guaix wuov, maaih ziangh hoc jiex daaih mba'hnoi mbuo houc Tin-Hungh wuov norm hnoi, mbuo nziaaux daaih hlo gau duih mbiungc, nziex mbuo maaih la'ngopv guaix qiex jiez, nziex maaih dorngc Tin-Hungh mbuo maiv hiuv lorqc. Mv baac yiem mbuo hnyouv nzunc baav mbuo haih hnamv dorngc nyei aqv. Tin-Hungh gunv nzengc nyungc-nyungc, Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc, Tin-Hungh oix zoux hnyouv oix zoux duqv. Mbuo Mbuo ganh diuh diuh wuoqc biei mbuo zungv haih zoux baeqc zoux jieqv oc. Mbuo hnamv mangc gaax, nyungc-nyungc Tin-Hungh bun mbuo duqv longx hnangv, yiem Tin-Hungh nza'hmien hnangv nor mbuo zuqc daux gaux. Haaix norm dorngx maaih dorngc ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz oc. Norm ziangh hoc, anyone out there, we don't know, in the past we have said something against God, might hurt God's feeling. So this is a time we can pray, confess our sin to God before we take communion. Okay? Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ganh se zuiz-mienh yiem Ziouv nza'hmien. Yie mbuo mv puix yie mbuo Ziouv, yaac mv puix yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv aac, maaih ziex nzunc yie mbuo hnamv dorngc, gorngv dorngc, yaac bieqc hnyouv dorngc, yaac laaic dorngc, yaac gorngv dorngc. Ziouv aac, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, hiuv duqv yie mbuo baamh mienh nyei hnyouv, hiuv duqv yie mbuo mau nyei dorngx, hiuv duqv yie mbuo dorngc nyei dorngx. Ziouv Yesu aac, tov meih Ziouv Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax, jaaix nyei buoz-nziaamv liouc cuotv. Ziouv Yesu gorngv, nzoih zunh aqv. Yie naaiv mingh, haaix dauh daaih sienx kaux Ziouv ziouc duqv bungx nqoi. Haaix dauh daaih sienx kaux Ziouv, ninh nyei zuiz ziouc duqv guangc nzengc. Haaix dauh nyiemc ninh nyei zuiz, Ziouv Yesu ziouc duqv guangc nzengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh maaih naaiv nyungc hnamv, naaiv nyungc en bun taux yie mbuo baamh mienh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo oix zorqv caux Ziouv Yesu juangc dieh nyanc singx hnaangx. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh hnangv Ging-Sou gorngv nor, zaah mangc yie mbuo ganh nyei hnyouv. Singx Lingh zaah yie mbuo nyei hnyouv yaac hiuv duqv toux taux yie mbuo nyei hnyouv. Ndo nyei dorngx, dongh yie mbuo mangc mv buatc nyei dorngx, Ziouv Yesu zungv hiuv nzengc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo nyiemc yie mbuo laanh laanh mienh nyei zuiz. Tov Ziouv guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz yiem Ziouv nza'hmien. Tov Ziouv yiem bung lungh gorn guangc mingh bung fai bung lungh gorn. Ziouv aac, tov Ziouv mv dungx jangx taux yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex aac. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo mbenc singx hnaangx nyei cuotv duqv oc. Okay, no problem. Okay. We need volunteer. Jim, can you step forward helping? Community? Okay. Thank you. Faam youz laengz zingh Tin-Hungh oc weic. Amen. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mau haic, haaix qaqv maiv gauh ganh daaih, lorz yie maiv dungx zuiz mbouc. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv Tin-Hungh.